Criw Siggledy Hwts da ni, a mae hi'n wythnos ola yr ymarfer, mae'n ddiwrnod ola ymarfer. Diwrnod ola. Da ni newydd gael dress run, fel maen nhw'n dweud, dress rehearsal. Dyna pam dwi'n dal yn 'y ngwisg. Ac da ni 'di tweakio ambell i beth, 'di newid ambell i beth bach, 'di newid ambell i i giw ac yn y blaen, a jyst 'di tweakio pethau. A 'dyn, mae gynnon ni sioe, dwi'n meddwl, a 'dyn ni'n barod i fynd ar daith ben bore dydd Llun. Nawn ni weld chi yn Ceredigion. Edrych ymlaen te! Da ni'n edrych ymlaen yn arw i gael bod yn yr ysgolion a dangos be dan ni 'di bod yn gweithio arno fo a gobeithio fydd yr holl blant yn meddwl bod ni'n ei wneud yn ocê de? Ia! Ti 'di bod yn neud wsos 'ma rwbath? Yym dwi 'di bod yn gneud yy adlunio chydig bach o'r yy Y gwisgoedd a'r set. Ie. Ti 'di bod yn yy Props. Ofnadwy o... O'n i 'di bod yn clywed y peiriant gwnïo'n mynd constantly o'n i mewn yn fan'na. Rhaid bod yn fast ar y